Kuj rov qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg uas kuv rov qab tau los ntsib nej nyob rau hauv YouTube los hauv huab saum huab saum cua no thiab yom. Yog li ntawd hnub no uas kuj tsis ua tus tsi thiab, hmo no kuj tsis ua tus tsi thiab ces kuv ua rov qab los qhia ib nyuag zaj txuj pub rau peb cov kwv tij Hmoob uas cov tos tos kuv lawm los yeej muaj, ho cov uas xav xav tuaj saib thiab tuaj mloog kuv cov video no los kuj muaj. Yog li ntawd ces kuv yuav los qhia ib zaj txuj, kuv yuav los qhia ob zaj txuj rau nej cov ua phooj ywg los yog cov txiv hlob txiv ntxawm, tsis hais tus yau los tus hluas los tus laus. Es yog leej twg tuaj pom lawm no, tus nyiam kawm no los mam li kawm, ho tus tsis nyiam kawm no los tsis txhob thuam thiab yom. Cov txuj no yog peb Hmoob li ib txwm txuj, ob zaj txuj no yog kuv yawg ob zaj uas kuv yawg tau qhia rau kuv. Yog li ntawd zaj txuj uas kuv yuav qhia no muaj ib tug kwv nyob rau sab teb chaws Thaib los sis yog teb chaws uas Nplog ntawd, nws sau ntawv tuaj tom kuv tus fev, nws tau hais tias, sau tau tu siab hais tias nws tau mus ua dag ua zog ces muaj tub sab tau khuj nws tej nyiaj, ces nws tsis pom qab yuav ua li cas tej ntawd. Yog li ntawd nws sau ntawv tuaj, nws pom kuv tso kuv cov video kuv tham kuv hais txog li no ces nws kuj xav xav kawm thiab, yog li ntawd ces nws thiaj li ua sau ntawv tuaj rau kuv yom, kom kuv pab qhia ib zaj rau nws tiv thaiv nws tus kheej no. Yog li ntawd ces kuv tsis muaj khoom kiag thiab, tau peb lub hlis no ces kuv tsis khoom kiag, niaj hnub mus hauj lwm xwb ces tsis khoom kiag ces kuv tus phooj ywg ntawd, tus phooj ywg ntawd nws rov qab ua sau ntawv tuaj tias kom kuv qhia no ces yog li ntawd ua tsis tau cas ces hmo no kuv rov qab los qhia na, kuv qhia ob txoj tuaj rau nej, nej maj mam sau na, kuv tsis muaj sij hawm thiab ces kuv yuav sau tsis tau rau nej. Es nej maj mam coj mus sau seb nej puas sau tau, nws kuj luv luv thiab xwb. Nej sau tau es nej yuav kawm ces nej mam kawm os. Zaum no kuj tseem tab tom hli xiab thiab ces nej kawm thiaj li ua zoo thiab na yom. Ces txoj uas kuv yuav qhia, txoj kuv pib pib qhia no ces txoj uas koj yuav ua rau hauv txhais yuav xib teg na. Thaum tias muaj ib pab tub sab los yog sis uas ib pab neeg phem ntawd na tab tom puav yus los sis yuav los tav yus kev ntawd yuav ua phem rau yus los yog sis yuav txeeb yus tej nyiaj ntawd na yom. Yog koj txawj zaj txuj no ces thaum koj pom ntawd lawv los li ntawd tas ces koj hais ib lwm tas ces koj tshuab rau koj lub pob ntseg na. Koj tshuab pob ntseg tas ces koj mam tso, ib lwm koj tshuab kiag peb pas rau koj lub pob ntseg ces koj mam tso. Yog koj tham tsis yeej ces koj ua txheev tas txoj khawv koob ntawd tas koj tshuab ib pas rau koj txhais koj lub pob ntseg ntawd xwb ces koj tso lawm. Yog tias nws tsis khuj koj thiab nws tsis ua phem rau koj ces tsis ua cas, yog nws ua phem rau koj ces koj tib npuaj tes mus ces los sis nws ntaus ib ntsis tuaj yus npuaj tes mus na, ces nws yuav pab tau koj thaum ntawd ces lub ntawd na, qhov no mas kuv muab piav li no. Thaum koj npuaj ib tes mus los yog koj ntaus ib ntsis mus ces zoo yam li uas yus cov lus khawv koob no yog ib co koob, ib yam li ib co koob uas koj ntaus tib ntsis mus ncaj nws thaj twg ces yuav ua thaj ntawd doog kiag los sis yuav ua rau nws sab. Thaum koj ntaus tom xub thawj no mus ces tsis pom muaj dab tsi, tsis pom ua cas na, tiam sis koj mus sau rau sab tom qab uas ib yam tias thaum koj ntaus ntawm nws xub ntiag ntawd mus ntaus txog nws hauv siab tej ntawd es koj rov qab mus saib ntsaum uas nws caj qaum ntawd na, ces koj yuav pom tshwm kiag uas yog li peb thaj peb plaub lub qhov los sis tej thaj liab liab uas yog ntshav doog ntawd na. Ces thaum ntawd ces nej pom kiag qhov ntawd ces ib yam thaum koj ntaus koj ntsis ces cov lus khawv koob ntawd ces kuj zoo ib yam uas ib co koob los yog tias sis ib yam dab tsi tej ntawd uas yuav ua nws thaj ntawd doog kiag ces yog tias nws txawj daws ces kuj tiam sis zoo, yog tsis txawj daws ces cov mob ntev thiab ua rau nws sab ntev ces thaum ntawd nws ua tsis tau li cas rau koj na yom. Ho yog koj sim ntoo tej na, koj mus ntaus dab tsi koj sim ntoo tej ces koj yeej pom ua tsob ntoo ntawd hle kiag tawv ntawd na. Tiam sis yam no nws tsis yog ib yam uas nws tsis yog lub loj xeeb uas koj yuav ntaus mus yuav ua rau ntoo khi, yam no ces koj tsuas npuaj tes mus ib yam li tham mab das li no thiab xwb, tiam sis mas hauv nws tus kheej los yog sis koj ntaus mus tus kheej ntawd ces nws tus kheej lawv sab na. Thaum koj txheev tas txoj khawv koob ntawd koj ntaus ib teg mus ces koj ntaus ib ntsis los sis yog ib npuaj tes mus tsaug nws thaj twg lawm ces yuav ua thaj ntawd nqaij ntawd doog kiag, thaj uas koj txhais tes los koj lub xib teg ntawd nws mus nphav thiab nws mus tiv qhov ntawd na ces tsis ua cas na, tab sis qhov sab nraum ntawd ces nws yuav doog nqaij, nqaij yuav doog li peb plaub thaj liab liab ntawd na, ces nws qhia tau rau yus hais tias nws lub cev tsaug sab lawm. Yog tias tsis pom li ntawd ces nws tsis ua li cas os. Txoj no kuv tau kheev siv lawm thiab tab sis mas kuv hais li no rau nej na, kuv yuav muaj ib txoj kev txwv thiab leej twg kawm tau lawm los txhob coj mus khav theeb. Txoj no yog ib txoj qub qub uas kuv yam tau cia tseg rau kuv thiab peb cov me tub me nyuam. Yog li ntawd no kuv muaj ib tug phooj ywg ntawd thiaj li sau sau ntawv tuaj tu siab ntawd ces kuv thiaj li xav pab kawg nkaus tab sis nyob nyiag sab ntuj ces pab tsis tau ces yog li ntawd kuv thiaj li uas muab kaw rau no rau nej coj mus kawm. Txoj no yog ib txoj khawv koob loj, tiam sis nws luv luv xwb. Cov khawv koob uas sib ntaus sib tua no ces nws luv luv xwb vim tias yog thaum yus sib ntaus ntawd na ces yus yuav maj thiab yog tej txoj ntev ces koj yuav txheev tsis yeej na ces nws luv luv xwb, nws kuj ob peb lo thiab xwb. Yog ntawd ces kuv los qhia txoj khawv koob rau nej na. Nej npaj ntawv lossis npaj pij tej ntawd los npaj cov uas cwj mem na, nej npaj los sau na, npaj ntawv thiab npaj txhij na. Tam sim no kuv los hais txoj khawv koob es nej sau mus seb puas pab tau nej tus kheej. Tsis muaj dab tsi los kuv mam tham li rau tom qab na. Ces pib na. Phij laj txwj yeem, phij laj txwj yeem. Qhov no mas kuv hais ob lwm ob lwm no rau kom nej sau tau xwb os. Tsis yog tias nws yog ob peb lo na. Phij laj txwj yeem, txij yeem, phij laj txij yeem. Tshav phij txheev xam, tshav phij txheev xam. Tua kuv yam txhij, tua kuv yam txhij. Txam lwj xam yas, txam lwj xam yas. Txam lwj xam yas, puj tej txheev tshoov, puj tej txheev tshoov, puj tej txheev tshoov. Pab swm los mas yaj tej, pab swm los mas yaj tej. Zaj khawv koob ces nws hais li no xwb yom. Ces thaum koj hais li ntawd tas ces koj ua tshuab rau koj lub xib teg los koj lub pob ntseg ntawd na, ces muaj neeg khuj koj ces koj thiaj tau ntaus na. Tiam sis kuv txwv li no rau nej uas cov phooj ywg los cov me tub me nyuam los yog cov kwv tij phooj ywg thiab, yog leej twg kawm tau lawm los coj siv kom muaj txiaj ntsig, yog tias luag tsis siv nej nqaij ntuag ntshav ntso, ces nej tsis txhob thau coj los siv ces yuav muaj teeb meem rau nej thiab. Thaum ntawd ces nej yuav nyuaj rau nej na, ces nej yuav poob nyiaj poob txiaj los yog tias nej mam ntes coj mus kaw thiab. Yog ntawd yog ib txoj zoo uas kuv thiaj los qhia rau nej. Yog li ntawd no nej coj mus kawm kom muaj muaj txiaj ntsig thiab coj mus siv. Yog tias luag tsis khuj nej, luag hais luag khib nej npaum cas, tsuas yog nqaij tsis ntuag ntshav tsis ntso, ces nej tsis txhob thau coj los siv os. Yuav tsum thaum twg tias nej tiv tes tiv taw tiag tiag lawm, nej ua tsis tau li cas lawm ces nej thiaj li tau cai coj los thau txoj khawv koob no coj los siv, tsis ntawd ces muaj teeb meem rau nej ces kuv tsis paub yuav pab nej na. Muaj los muaj rau nej xwb, tiam sis nej txhob coj mus khav theeb hais tias mus siv ub siv no. Nej siv ub siv no li no ces tsis zoo thiab tsis leej os. Yog nej mus siv ub siv no ces muaj lwm tus paub ces yog muaj lwm leej lwm tus pom thiab luag paub nej ua li no rau luag saib luag pom luag paub ces thaum no luag hais ub hais no tuaj ces yuav ua rau txoj khawv koob tsis leej na yom. Ces yus paub ces yus tsum npo twj ywm rau yus tus kheej. Thaum twg uas yus ua lub neej mus yav tom ntej muaj leej twg khib khib yus thiab dab tub sab tub nyiag tej tuaj khib tuaj nyiag yus dab tsi, ces koj thiaj tau coj los siv os. Ces kuv los sib ntsib nej li no xwb es kuv mam li ntsib nej txuas ntxiv rau lub tom ntej yuav qhia ib zaj tshiab. Kuj yog ib zaj thiab tab sis cov khawv koob no nws kuj muaj txoj khawv koob no muaj ib txoj thim thiab. Yog koj tsis muaj txoj thim ces thaum ntawd uas yuav ua rau koj ntaus rau luag sab lawm na, los yog koj siv ua rau leej twg sab ces koj thim tsis tau ces tus ntawd yuav muaj mob muaj nkeeg ces tsam muaj ploj tuag ces koj muaj teeb meem os. Peb los sib ntsib li no xwb, lwm zaus kuv mam qhia vib thim siv zaj uas thim rau nej na. Ces kuv mam ntsib dua nej dua lub txuas ntxiv tom ntej mam qhia dua zaj tshiab rau nej na.